diterapi, dikeluarin dahaknya. Tapi berhasilnya yang pertama lewat apa? Lewat air susu. Jadi kemarin Dede minum air susu, terus kemudian lama-lama dahaknya dikeluarin lewat muntahan. Yang muntah dikirain yang dimuntahin air susu, ternyata dahak. Ya, disusuin terus. Nah, terapi selanjutnya yang udah diulangin berapa kali itu sama apa namanya, Nisa? Apa? Sama apa namanya? Hah? Sama apa? Haye kemarin. Sama apa? Haye kemarin itu. Sama uap air panas. Tapi apa? Tapi nggak suka bau minyak kayu putih, Mi. Ya, jadi kita lihat selanjutnya yang udah biasa dilakuin pakai apa selain minyak kayu putih. Ya. Nih kan airnya udah mendidih ya. Terus kita matiin kompornya. Kita tuangin. Biasanya pakai baskom ya, sekarang biasanya sih lebih aman. Lebih aman. Terus kita masukin minyak telon. Aku pakai My Baby ya, karena biasanya kalau pakai minyak kayu putih itu ya nggak kuat aromanya ya, kurang suka gitu. Jadi pakai ini minyak telon. Kita tetesin minyak telonnya secukupnya. Bisa juga kita pakai minyak kayu putih atau kita pakai ini parutan irisan bawang merah ya. Tuh, tapi kebanyakan orang pakai minyak kayu putih karena baunya itu lebih menyengat. Tuh, tapi kalau saya pribadi kan iritasi banget tuh, kurang lah di hidung, jadi pakainya minyak telon. Kita aduk ya, aduk biar merata. Terus sekarang kita siapin apa ya, bantal buat nyangga. Ini siapin bantal. Itu Anisanya. Anissa siap terlihat, siap nangis. Yuk, kita angkat Nisanya dulu. Kita angkat Nisanya ya. Kita angkat itu. Kita letakin Nisanya nih. Udah. Biasanya lebih ini ya. Ini sekarang lebih tinggian aja, biar nggak begitu lewel Nisanya. Biasanya biar nggak terlalu rewel. Ya, sekarang anak saya mau mengeluarkan air liur ya. Air liur. Kita tepuk belakangnya. Tuh, kalau pakai minyak telon jenisnya nggak terlalu lewel banget telonnya, tapi bagusnya minyak kayu putih sih. Ya terus keluar. Coba kita cek Berapa menit aja. apakah airnya akan keluar. Air umbel ya, umbel biar pileknya clear. Bukan pilek, Anissa tuh nggak pilek, Anissa batuk tapi ada dahaknya. Biar dahaknya keluar.
Ayo, ini air masih mendidih ya. Tuh keluar asapnya dan sudah dicampur sama emaknya. Air minyak ini ya, minyak kayu putih Mi. Minyak baby, minyak telur baby. Minyak telon, bagusnya kalau pengen ini pakai Apakah ada reaksi ya? biasanya Ayo. ada reaksi keluar. Ayo cabai. Ini kan Bismillah deh. kalau untuk ibu yang kamu nyusuin ya pakai air susu. Iya, coba. Pakai air susu formula. Udah mulai tegang. Bisa pakai ini alternatifnya ngeluarin dahaknya. Kalau ibu menyusuin, rajin-rajin aja nyusuin, nanti lama-lama keluar dahaknya. Harus pakai mic kita kalau ngomong. Udah mulai pakai dia. Belum ya? Ya dia keluarkan deh dahannya deh. Ya, Keluar dahannya. awas. Jangan terlalu aktif, sakit aja aktif. Sakit aktif. Kalau sakit aktif, Semoga dia masih berasap guys. rewel. Masih berasap. Kayaknya kurang maju, kita majuin. Kita kasih selimut biar panasnya Dede Anissa sedang pilek, biar uapnya keluar. sedang pilek, sedang batuk. Dahaknya mau keluarin melalui metode seperti ini. Ya, Nunggu dek. tuh udah mulai Ya. keringetan kepalanya, uapnya Oh. mulai ke atas. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk keluarin yuk dahaknya yuk. Nah ini Ini terlalu aktif, walaupun sakit dia terlalu aktif, masih aktif banget. kasihan liatnya. Demi kebaikan bisa Anda praktekkan di rumah ya pemirsa. Yuk. Yuk. Bismillah. Yuk keluarin ayo dahaknya. Kita nggak tahu keluar apa enggak ya, kan tinggal sisa-sisa, nanti keluar apa enggak harus rutin, nggak ini. Yuk bismillahirrahmanirrahim deh yuk. Yuk bismillah yuk keluarin yuk dahaknya deh. Bismillah. Ayo, yuk dahaknya keluarin yuk. Bismillah yuk. Coba bismillah. Semoga berhasil. Ayo keluarin yuk. Masih panas ya. Oke, masih ngebul. Masih wapnya masih ada ya. Belum reaksi ini udah mulai keringat. Yuk persiapan yuk keluarin dahaknya dek. Iya, bisa aja. Ini udah boleh pakai dia kasihan nih. Katakan. Ya dia ya. Udah ada ya. Siap. Oh. Mau keluar nih? Dikit. Ya. Ya. Mulai melodi. Udah mulai benar. Alin dikit, enggak banyak. Iya, Kan udah mulai sembuh Nisa. Nisa udah mulai sembuh, bukan sekali dua kali, kalau udah haknya udah banyak. Ini bantalnya baru diangkat, sudah semakin mendekat. Ya, apakah ada reaksi dahaknya bisa keluar? Ini deh dahaknya udah batuk deh yuk. Nah sedang pilek sama batuk, pilek nggak terlalu, udah mulai. Ya, ayo. Ya, udah mulai reaksi. Ayo, yuk, ya satu, ya udah keluar dari sini. Bismillah. Ya.
udah mulai reaktif reaksi. Yuk, Bismillah, yuk keluarin deh, udahnya keluarin. Ya, yuk. Ya. Satu, yuk keluarin yuk. Yuk, darahnya keluarin. Dito kena, Demet tuh kena. Udah mulai keluar. Di close. Jangan diminum ya, kalau udah keluar dikeluarin. Rem ya. Seringannya Anissa bijaknya, dia tuh kalau udah keluar darah dia nggak keluar, nggak dimuntahin, dimakan lagi. Kok masih panas? Ya masih panas masih adanya. Nyanya masih. Nasi ya Allah. Ngerti kan? Ayo. Men, anjing buat tentang putih dan mari biar sembuh. Ya. Allah, nabe. Putri B tercinta. Ayo Bismillah yuk, Dek. Putri tercinta ya, keluarin darahnya yuk. Allah. Allah. Nah. Allah. Yuk keluarin deh, keluarin deh. Ya keluarin ya. Udah mulai deh, udah mulai. Yuk, ya, udah mulai deh. Ayo, udah mulai ya. 1, 2, 3. Yuk. Yuk, Bismillahirrahmanirrahim. Mulai deh. Ya. Tuh. 2. Enggak, kecuali Ya, 1. Jadi kalau menurut kalian udah cukup, Mbak Dedenya udah capek tapi dia udah belum ngeluarin lendir, apa memang udah nggak ada lendir, ya diudahin ya. Oke, capek. Nah, Dede lendirnya dikit doang. Udah ya. Nih, kalau udah selesai udah enak, dia tuh nggak rewel, bisa mainan lagi ya, bisa mainan lagi, mainan tuh. Lendirnya tadi bekas umbalnya mana ya, lapnya ya, tadi bekas lendirnya. Tuh bekas lendir tadi keluar, dilap nggak terima. Ya, kalau dilap nggak terima, udah waktunya Anissa mainan lagi. Mama, kita mainan lagi. Nah, jadi bisa dilakuin ya, dikit-dikit, nanti lama-lama juga keluar. Oke, dadah ya, dadah. Tuh, bisa nggak terima kalau dipegang ininya, kalau dipegang hidungnya dia tuh nggak terima banget, dilap umbalnya, ingusnya gitu, lendirnya keluar tadi tuh, masih ada sisa lendirnya, mendingan dada tidur. Jadi mungkin bisa dipraktekin kakak-kakak.
prakteknya. Yang sabar ya, yang sabar, jangan dipaksain sekaligus, nanti lama-lama juga keluar. Ya, tuh pulas banget tidurnya. Dadah, nggak jadi bawa tuh tadi gitu abis nangis tuh, tiba-tiba malam, berarti saking udah enak kan badannya. Dan berarti Dede Anissa badannya mendingan, udah kecapean tadi terus bobok.